West Karbi Anglong District Committee pen nilitum pini bangso press meet phalang ko alam thi jasemet pet aprangsi nili media sa akorti atum phan akachuru pajir bensi nilil bangso press meet ki phalam thi nalitum athengno jai ponik po si kaduka be phanta nalitum hana kiro pilo lapen pini la bangso press meet long nilitum chetong rapet Central Committee to Medanai Chow Tong Dundo, si Prangsi nili pachini yang deng damikpo, Prangsi nili men la kesar teronga, nili Vice President, KSA West Karbi Anglong District Committee, nili diungdo Birsingkru, alangli Assistant Secretary in Charge West Karbi Anglong District Committee, lapen nili tum pu dutula kihai Babu Tiso, alangli Central along Organizing Secretary. Apen nili Arvido, KIP Amrita BP, alangli Central Executive Member. Apen nili Arvido Thula, KIP Salami Inhipi, alangli District along Executive Member. Apen nili Pido Dulon Inti, alangli West Karbi Anglong District Executive Member. Apen nili Pido Thula Borson Pator, alangli West Karbi Anglong District Committee long Executive Members. Lalo Jasemet Pet pini ajak ding kluipen. Kaduk kawe Karbi Anglong atau kandu arat stami chini lo je labangso asam mala bangke 3 packets do keceng siap packet bangke ili tum West Karbi Anglong si puri din lo labang keceng ke sumupong lapen labangso kloplia dolong mate West Karbi Anglong border tum prenga along ansi first packet bang puri lo asini liya kapre ka packet salam ningji do ning tungte first packet alam thirong sining ningji do ning kang tung alam thila pon lo yelitum Karbi lo charlie a song pen West Karbi Anglong District Committee ing samdunri kecheng si alam dalan lo people sing samdunri ma ajak dung klui pen ing samdunri alam thi bang ke kecheng si nelitum 18/4/2003 labangso check lo netum isi RTI pilo labangso RTI ki pibangke Dongka Assistant Revenue Officer kansi nilitum RTI lo pilo halabangso fees tame nilitum ta data nitum hanang furnish sahire alang litum second step claim thulo alang litum forwarding isi letter nang pilo nilitum to the Joint Secretary Revenue Karbi Anglong Autonomous Council upon forwarding isi letter pidalo sita non benta nilitum data sta nang furnish sahire lasi nilitum bangta lo charli song ban bangta isia poison ar jumemel je nanglitum labangso asamalalong kacu panglim thipik ma lasu datas nang pia hedat na ati nilitum ta labangso akar bia khai man labangso West Karbi Anglong along lege nitum ta kौन सी kahai no ma कौन सी close ma कौन सी effect ma kachini dun ke rights do nilitum ta lapen thekang tulong lok lo api isiam social media sa long pen data long lo je genuine beneficiary list atum abang non puta alang tumbang satisfaction kali pusi nilitum phanta biritana palebong adhela bangso beneficiaries atum along li kौन सी के effect lo ta piniani ta chini ne komane bang pu komane beneficiaries bang poisa long dun tahailu sita latum ta along le kan hok ve kौन सी ke long le isi chiri isi ador ta latum chini ne कौन सी wetland ma dryland ma जैसे bagan ma laso bang latum land and revenues atum meda thang declaration avela tum phan esi assam wala scheme le lo beneficiary road mapping long kuri lo adha ka tum long dun lo hala ke long dun ta satisfaction kali kopi bosi satisfaction kali ma ke ame thang along le ke kana hok vek along le chiri kwan ma kotha kwan ma ke na hok bang chini ne la pen non puta paklang kli la isi number 1 lo ingdeng ini bangke lada kapre katung ha komentu ne pen ke do atum stame ke long le atum non puta dola lanjo tagali kelong ahok genuine beneficiaries te long le that si
ungenuine satu mangsi longrong lai mang humi melam lu athi nilitum ki theklong pon ke haladak inu pin pokropu alangke haladak dongka revenue office long si alang li kam claim lo mondol miong sk miong alang li bang ke haladak ke kopi ni long si long lo sumupong long si along le do pusi da ke pu sita lage mang humi melam hadak bang sumupong arat pen nilitum cingki alam lo da ke pin pokropu ke hakitia penta ave langsung dak taksi do ulang je haladak aincar sama lo haladak aincar sama lo benting hanse alang lista me ame thang amen pen CBI hesi apiso amen pen si haladak bangke amen thabdung rong lo laso potong nilitum ban datana furnish ahedan ma langsung dak taksi kaprek amondol SK atum ladak ache jog do pik lasi netum kachuning ri bangke Karbi Anglong Autonomous Council a revenue yang pen keceng lo man kido ake hai tuliram rong hang pen nang liga dam tang labang so survey kuri nang ji pula bangke up to the marks kali pusinil tum labang ke appropriate isi a survey do tunang la athi labang ke iltum CBI yang tamin kori pinang ji athi kopi polo pinian yang ta ada ka beneficiaries tum satisfaction kali langsung dak taksi pini pon labang so press me the long pen isi jai dak ingtung je Krishno PD Sarma Sarbura men ke Tikram Sarma alang li kunat ainggul pentong sumupong along li dodun kok lo sumupong po thai ke nang li tuma chini po je hala daga arat ke ini tum kar biaso that sikido sita alang li Krishna PD Sarma po kunat ainggul pentong men ke je thabdun long lo atai simang humeme tapen isi hidung a question itum kar biluchar li song pen ke kar julo tapen itum prabjin pen lanang pinengji ate laan chot kali amen do chot kali nilitum pinyal tum patta number AP 45 lapen dag number bangke 17 lapen class lena bangke hada page bagan busge pu alang li kona da bagan la sumupong long edoke la nilitum manang thani tha sumupong pen bang chot pen la dak dong kamukaman kuana bagan lo gedo kuana bari lo gedo sitame latung ipaklang ke bagan ke long thong kep so se labang nil tu manang pacini nengji lapen hala daga beneficiaries atum ban pacini nengji je nonson ramsing ronghang son of let card ronghang alang li agriculture land sidoda compensation atangka ko alo to hala pacini nei lapen angli tum thak ni lata pacini ni wetland dryland lapen ala isi bari sigun dukok pini kaci itu kok pulau tangke halabang tapa cini nengi non ke pacini ne pinsi lapu compensation release thavret halabang ke ajuk tiga lipu sini litum kipu apa ni litum cini ateng pulau tangke asi doping lang lason tak taksi mok putot labang so press meet ke phalam the arji pading delo apan si mopen karju alam the anstame circle office pen apan revenue em pen same labang litum prabjin pen nilitum det pokali labang so a beneficiaries genuine beneficiaries tempat satisfaction pinangji kali botang te nilitum kar bilochar le song bansta pini pen ke asin angtong na chibi lo lapen labang so satisfaction long le tik nilitum asi angtong bangke map melo posi pini labang so ahong jai pen pachini lo kardom